Ministériu Komérsiu no Indústria halo ona reuniaun ho kompañia importadór lima, oinsá mak bele normaliza hikas presu foos iha rai-laran. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria Augusto Júnior Trindade informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira semana ne'e, hafoin hala'o reuniaun ordinária Konsellu Ministru. No kompañia importadór lima ne'e halo ona enkontru ho liña ministeriál sira, hanesan Ministériu Finansas, Ministériu Agrikultura, inklui Ministériu Komérsiu no Indústria. Ikusmai sira konsege hamosu solusaun balu ne'ebé aprezenta ona iha Konsellu Ministru. Ami reuniaun ona ho kompañia importadór sira, kompañia lima ne'ebé agora iha ne'e. Ami mós halo ona enkontru liña ministeriál, Ministériu Finansas, Agrikultura ho Ministériu Komérsiu Indústria, i hamosu ona solusaun balu, ida ne'ebé ne'e ohin ami aprezenta iha Konsellu Ministru, i ita hein loron hira ba oin ne'e ne'e sei publika ba ita-boot sira. Kompañia sira, sira sei ko'alia hela sobre taxa ne'ebé sira mai ho 5% ida taxa ida sa'e ne'e. Depois mós agora situasaun mundiál ita-boot sira hatene, ita hotu-hotu hatene katak agora Índia rasik presu foos sa'e maka'as iha ne'ebá. I sira hasai ona polítika ida para blokeia lai esportasaun sira hotu. I sira rasik iha sira-nia rai hasa'e tiha ona 20% ba sira-nia foos iha rai-laran rasik. I sira asegura uluk sira-nia rai-laran. Segundu maka ita haree katak mudansa klima. Mudansa klima ida ne'ebé afeta tebetebes ba produsaun iha kuaze mundu tomak. Maibé governu nafatin buka dalan, hanesan ita-boot sira hatene, ita iha hela MOU rua, ho Vietnam, ho Kambodia, i ita presiza para oinsá atu asegura buat sira-ne'e ho kooperasaun ida di'ak liu ho sira. Ohin ita halo aprezentasaun ona Konsellu Ministru, ita hein katak loron ida rua ne'e ne'e ami sei informa buat ruma ba ita-boot sira. Entretantu, kompañia importadór lima ne'e mak hanesan Perisus, Lisung, Creative Furak ho Alfa Dili, no kompañia estatál nian mak Sentru Lojístika Nasionál. No Sentru Lojístika Nasionál daudaun ne'e iha hela prosesu kompras produtu lokál, no sei fó prioridade oinsá mak haksolek uluk produtu lokál sira, hanesan hare kulit, husi komunidade sira, no sira kontinua sosa iha armazén iha ona foos rai, ho tonelada 2000. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.